Давай қарындас по чесноку. Сен негізі мақсатың басқада ғой да. Сен просто түріне қарасам, зорланған адамға ұқсамайсың. Бірге болмасақ та хотя бы баламызға келіп тәрбие беретін шығарсың, а? Мен көрдің ба, е? Сен де мынау балада кетіңдер нақ. Кетіңдер көзіме көрінбе. Мен баламды көруге келдім. Көрем де кетем. Бір рет көрейінші, бір рет. Қоймай екенсің сен. Осы сендер үшін осын болатқанның бәрі. Сука! Мен саған аборт жасат деп айттым. Жынды тұрмайды мен саған! Сендер де еркектерден зардап шеккен әйелсіңдер. Бірге. Бірге мына еркектердің көздерін құртайық. Бірінші кезекте сенің қолында. Өмірге ешкім мыстан болып келмейді. Оларды мыстан ететін де, періште қалпында сақтайтын да біз.